Nyob zoo yam kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas yog kuv li phooj ywg nyob rau saum YouTube saum no yom. Xws li hnub no yog hnub tim 14 lub 9 hli xyoo 2019 no yom, kuv nyuam qhuav txim tau los yog nyuam qhuav tab tau ib txhooj YouTube tshiab xws li kuv muab sau hais tias Hmoob Kev Hlub Channel yom. Xws li yog li tsoom phooj ywg sawv daws kuv thov kom nej pab mus nias subscribe rau kuv txhooj YouTube tshiab ntawm no thiab. Xws li nej sau li ntawm no yom, Hmoob Kev Hlub Channel. Nej sau li no na, nej sau tus loj ntawm hauv paus no yom, ces nej enter pais yom. Ces kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los ua kuv phooj ywg nyob rau ntawm kuv txhooj YouTube Kev Hlub, Hmoob Kev Hlub Channel thiab. Nws muaj ntau ntau tus kawg nkaus tiam sis tus no na, tus Hmoob Kev Hlub Channel yom, nyuam qhuav tab kiag tau hnub no xwb yom, ces tseem tsis tau muaj video ntau. Kuv tseem nyuam qhuav tso ib tug xwb yom, tseem nyuam qhuav tso ib daim video xws li zoo siab txais tos txhua tus yom. Ho cov subscriber los kuj nyuam qhuav muaj li 15 leeg xwb, vim hais tias kuv nyuam qhuav tab kiag laib rau hnub no xwb ces kuv thiaj li tsis tau muaj neeg coob na, nyuam qhuav tso kiag ib daim video xwb, neeg twb muaj li 15 leeg ntawm no lawm, yog li kuv kuj ua tsaug ntau ntau thiab uas cov tseem tuaj pab txhawb nqa kuv thiab yom. Yog li ntawd kuv daim video hauv no los kuj yog piav lus me ntsis xwb, cov neeg kuj tuaj saib tau 20 view lawm thiab yom, nyuam qhuav tab tau kiag ib xuab moos no xwb yom. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj ywg sawv daws yuav pab sib txhawb sib nqa thiab nej mus nias subscribe rau kuv los kuv kuj pab nej thiab yom. Vim li cas kuv thiaj li tab tus tshiab ntawm no, kuv tus qub no los yeej tseem siv tau thiab na, tab sis kuv tus tshiab no kuv yuav qhia txog kev sib hlub nyob rau hauv, yuav qhia lub ntxiab kiag hais tias Hmoob Kev Hlub Channel no yom, ces kuv yuav qhia kiag hais tias txoj kev sib hlub yom, koj yog ib tug poj niam koj yuav coj li cas rau li cas koj tus txiv los yog hais tias koj tus poj niam ntawd thiaj li nyiam koj thiaj li coj tus no yom. Xws li koj yog ib tug poj niam koj yuav coj li cas koj tus txiv thiaj li zoo siab los nrog koj ua neej, thiaj zoo siab los nrog koj khwv noj khwv haus yom, tsis mus tham hluas nkauj rau ub rau no, tsis mus tham lus neej nws tus yom. Ho yog koj yog ib tug txiv neej koj yuav ua li cas, koj yuav coj li cas kom koj tus poj niam zoo siab hais tias koj tus poj niam tau ib tug txiv uas txawj khwv noj khwv haus, txawj hlub poj niam, yog li ntawd koj tus poj niam thiaj li tsis hloov siab rau koj thiab. Yog li peb ua neeg nyob yog hais tias txawm peb muaj muaj nyiaj los yog hais tias peb poj niam thiab peb tus txiv, peb ob tug no twb tsis sib haum xeeb lawm, twb tsis muaj kev sib nkag siab lawm ces muaj nyiaj ntau npaum cas los yeej tsis zoo dab tsi lawm. Yog li ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws thov kom peb txhob sib sib cav sib ceg thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws thov kom peb, kuv nkag siab koj, koj nkag siab kuv yom. Kuv yog tus txiv no kuv yuav tsum yog koj tus niam thiab koj yog tus niam koj tsum yog kuv thiab yom. Yog li ntawd peb thiaj yuav mus tau ua ke thiab peb thiaj yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg sib cov nyom. Yog peb lub neej nyob sib hlub hais lus los hais lus luag ntxhi tsis sib dub muag, kuv tsis ntxub koj koj tsis ntxub kuv ces thaum no peb lub neej txawm hais tias tsis muaj muaj nyiaj tsuav tau mov noj, tau noj tau haus xwm teb xwm chaw xwb ces peb yeej zoo siab lawm. Ces peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv ntiaj teb no leej twg los yeej xav kom peb tus txij tus nkawm thiab peb lub neej, peb tus txiv los yog peb tus poj niam peb sib haum xeeb peb sib hlub rau siab ntso khwv noj khwv haus, tsis txhob yuav mus sib cav sib ceg li ntawd yom. Yog thaum peb muaj me tub me nyuam lawm peb muaj kev sib cav sib ceg li ntawd ces ua rau tej me tub me nyuam kuj muaj kev xav ntau ntau thiab. Yog li ntawd peb yog niam yog txiv los peb yuav tsum tau sib hlub yom, kuv yuav tsum tau yog koj, koj tsum tau yog kuv. Txawm hais tias kuv twb dhuav dhuav koj lawm los kuv yuav tsum tau hais lus zoo rau koj, koj twb dhuav dhuav kuv lawm los koj yuav tsum tau hais lus zoo rau kuv yom. Li ntawd peb thiaj li sib nkag siab thiab peb thiaj tsis muaj kev sib cav sib ceg yom. Yog nyob rau hauv peb lub neej peb tsis muaj kev sib cav sib ceg lawm, peb sib nkag siab lawm ces yog ib qho zoo heev thiab peb lub neej yog ib lub neej uas nyob kaj siab lug yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd nej mus tiv tam, mus subscribe like rau kuv tshooj YouTube no, kuv yuav qhia kev sib hlub nyob rau hauv no. Yog koj lub neej yog hais tias muaj kev sib cav sib ceg, koj mus tiv tam nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no, kuv yuav qhia rau hauv no kom pab tau koj lub neej thiab pab tau koj tus txij tus nkawm kom sib hlub lawm yav tom ntej yom. Ok, li ntawd hnub no kuv tsuas los ntsib koj li no xwb, vam thiab cia siab hais tias koj yuav pab mus nias los yog pab mus tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab ua tsaug ntau.